Бурные аплодисменты, тоска и радость, грусть и гордость. Концертная программа «Yaşa Vatan, Yaşa Millet» театра «Altın Beşik» дарит зрителям самые разные эмоции. На этот раз артисты выступили в городе Сак. Yaşa Vatan, Yaşa Millet. Концертная программа, наполненная патриотизмом, любовью к родине, отражающая боль и переживания народа. Она захватывает с первых минут. В концерте приняли участие всеми любимые артисты Сейтабла Меметов, Эмине Джевдетова, Дилявер Сеттаров, Алия Бекирова, Луиза Усеин. Режиссер-постановщик, художественный руководитель театра «Altın Beşik» Белял Белялов. Menim içün bu kontsertte iştirak etmege büyük bir şereftir. Bizim qırımtatar halqımıznı quvandırmağa, olarnıñ ruhunı kötermege, çünki bu programma öyle bir vatanperver programmadır. Şimdiki devirde bizim halqımız içün, bizim halqımıznıñ is-duyğularını, ruhlarını kötermek içün mına Qırım boyunca şimdi yüremiz. Altın beşik teatr olaraq em spektakller körsetemiz, em kontsert. Mına bugün kontsert bizde, elbette, halqımıznıñ ruhunı kötermek içün. Yunus Qandım, Şakir Selim, Seytumer Emin, Refat Çaylaq, İdris Asanin, olarnıñ şiirlerini oquyım ve onı, olarnı daima hatırlayım da, yani ezberlegende olarnı qayta-qayta aytam da, o qadar içim tola ki, ana o vatanperverlik duyğularnen, men elbette soñ mına bu tolğan duyğularnen paylaşmaq isteyim. Bu is etken duyğularımnı men seyircilerge, olarnen paylaşmaq isteyim. Песни о любви к родине, стихи, наполненные патриотизмом, вызвали бурю восхищений у зрителей. Жители города Саки не скрывали своих эмоций. Именно за душевные моменты, когда вот собираются много людей, собираются наш джемат, получает уйму удовольствия от вот таких моментов, от вот таких встреч. Побольше таких встреч, побольше таких моментов. Это объединение народа, объединение джемата. И, конечно же, душа, душа поет и радуется вот всему тому, что сегодня происходит. Pek begendim, pek dülber, güzel, şeñ kontsert oldı. Çoq sağ olsunlar icra etkenler, çoq memnun qaldım. Çoq sağ oluñız epiñizge, çoq sağ oluñız. Pek begendik, pek memnun qaldıq. Artıq bir olsun, biz er vaqıt qatnaşamız siziñ toplaşuvlarıñızğa, böyle bir kontsertlerge. Maşallah. Maşallah sizge, maşallah oyuncılarğa, eto prosto respekt, kak govoritsâ. Göñüllerimizni köteresiz, ruhlandırasız bizleri. Mne ponravılos oçen, vse bylo klassno. Oçen rады, что нас посетили этот театр. Надеемся на новых встречах. Желаем им творческих успехов. Bu istidatlı kollektivni çoqtan-çoq sağındıq. Olarnıñ kelgenlerine biñ şükür, Alla olarğa sağlıq versin. Alla olarğa, ya Rabbim, ne etken yahşılıqlarına, ne etken güzelliklerine Alla yardımcı olsun er vaqıt. Bugünki eşitken türküler, bugünki körgen oyunlar, episi oyunlar bizge episimizge büyük ğurur bere. Proşlo vse na vısşem urovne, artisty molodцы, людям oçen vse ponravilos, nadeyemsâ, takie meropriyatiya budut prohodit çaşçe, v bolşem formate. Çoq sağ oluñız kelgeniñizge. Концертная программа завершилась песней, которую знает каждый крымский татарин «Ey, güzel Qırım».